Pareireia tapa, nunua tapa, tapa ko nunua koe ana tukua. Pareia tapa, nunua tapa, ko nunua koe ana tukua. I puta taua whakaaro e te Pīhopa o Aotearoa ki te whakakao mai i wētahi rangatahi ki te hanga choir nei. Nā reira, puta te whakaaro e te Pīhopa, ana ka tautoko e Rob rāua ko Silla Ruha. Ka whakarewaina i tā mātou kōpae waiata, Ka hao, one tira, one voice. Engari tētahi o ngā waiata i, i rewa ki ngā paepae katoa o te ao ko taua waiata rā 35. And te waiata rā 35, uh, nā ngā rangatahi anō i tito, uh, mō te hunga ka haere mai ki runga i taua rerenga rori 35 kia tae mai ki tēnei moka o te ao. Nā, ko māua anō hoki tērā. Tipu mai au i konei mō ngā tau 26 o tōku oranga. Ngā tikanga i whāngai mai ki a au, i whakatipu mai i konei. Ko tōku reo, he mea whāngai e ōku mātua, e ōku tīpuna, e tōku kuia. You know, tipu mai i konei, tipu mai i roto i ngā whānau o konei, ka mōhio koe, ka mārama koe ko wai ngā whānau, ā, nā, he aha kē tō whakapapa ki a rātou. I te mea, e ruarua noa iho mātou i noho, ka noho ki tēnei moka, me āwhina tētahi i tētahi, Ena e kite ana i te te noho tahi a ngā taina me ngā tuakana. Te haere te noho tahi me ngā pakeke me ngā kaumātua, ā, he mea nui tērā. And kai te mārama ngā rangatahi wēnei rā taua āhuatanga. Nā reira, i a au a tipu mai i konei, he ngāwari noa iho te haere ki, ki kāinga kē, ki, ki wāhi kē, me te mōhio, eta, ko aunty noa iho tēnei, ko nanny noa iho tēnei, ko uncle noa iho tēnei. Kei te aha? Kei te ora. Kei te ora. Ai, koina, koina. Hea tō inu? Ha, kei te mōhio koe, he, kau e pātai mai. Oh, he wai, he wai nā rānei? He kapu tī dia. He kapu tī, oh, that's a funny looking cup of tea. With the coffee. Kei te aha? Oh, kei te ora. Mm, me, me koe. Oh, well, kei te pērā tonu. Oh, kei te... Kei te ngāngā tonu. Kei taua āhua tonu. Taua āhua tonu. Oh, kei so te handsome. Oh, oh, kei te pūroti tonu. Tōku kuia nei ni te... Kātahi te kuia ko tēnā. Koia tōku tino kuia. I te mea, Oh, ko kōrero au ki a ia e pā ana ki ngā raruraru katoa o te ao. Engari ko tāna whakahau mai ki au, Et, haere tonu, aua atu babe, haere tonu! Nō reira, koina toku nēni tau, he wahine taikaha, he wahine e mārama ana ki tōna hiahia, he wahine hinengaro koi nei, he ārero tere i wētahi wā, engari he kuia aroha. I te wā kua hoki mai au i te kura, ana, kua tū te pahi ki te toa, ana, ko tāku he, he heke i te pahi, he hīkoi mai ki te kāinga o Nan, i reira whakamai ai he parāoa parai, he golden syrup māku. Nā reira, koira au, ā, ia ahiahi kua tae mai, kua kōrero tahi māua ko Nan. Tēnā koe i ako i a i te kāinga, koro Māori. I roto i te whare, ko, ko, ko te reo Māori anake te reo whakaaetia ana. And then waru karaka, ka wetongia te pouaka whakaata, ana kua puta au ki waho tākaro ai. Ai. I ō rā i mahi i Oh, kapa yeah. haka koe, eh? Ai, course. Yeah, Mō yeah, te yeah, yeah. pūkana rei. Ah. Mm, tāna tahi i, i, i ōku aunties. Yeah. Ōku mātua kēkē. Like, nā rātou mātou i ako i te kapa haka. Yeah. Mm -mm. I a au e pakeke ake, e pakeke haere ana i konei, ā, kua hiahia hoki au te puta ki te ao, nā reira, 17 taku pakeke ka puta te kura, nā, kua haere tōtika ki te Whare Wānanga o Waikato. I reira mō ngā tau e toru, nā ka riro mai ki a au taku BA i roto i te reo Māori me ngā tikanga Māori, nā ka riro mai hoki taku Honours i roto i ngā tikanga Māori. Mutu tau i Waikato, nā ka hoki mai au ki te kāinga. Kua roa mātou hiahia ki te whakatū, ki te whakarauora pea anō i tētahi kapa ki te tū, ki te whakangahau. Puta mai te whakaaro i a, i a mātou e wānanga ana, mā mātou ko kōku whanaunga. I te wānanga mātou mō ngā āhuatanga o te marae, kaua ko te kapa haka. Engari, puta i a au te whakaaro, ah, me whai whakaaro pea tātou ki wētahi waiata rerekē hei waiata ki te tautoko i ngā kaikōrero ka tū ki te marae. Ana, ka āminetia te katoa i runga i te mōhio, he hiahia noa iho ki te ako i wētahi waiata anō, Ana, hei whakakī i te kete waiata. Ana, nāwai rā, nāwai rā, ka huri te whakaaro kia whakatū anō i tā tātou rōpū kapa haka. I whakaingoatia ko Ngā Marae Kāinga o Matakāwa. Nā, ka hua mai taua whakaaro, Ka tīmata mātou. Ok, kia ora tātou. Tā tātou whakawātea ko te waiata e whai ake nei. Ko te ingoa o tēnei waiata ko Tākiri, he mea titoa e Rob Ruha rāua ko Ed White, Uncle Eddie. We're gonna give you fellas a demo of how it goes and then we'll break the song down. Ka pai? Ka pai. Ki te whānau atu whaka Iri ora e. Tākiri, tākiri ko te ata, ka ko ngā kōpara. Tū tā mātou parakiti tuatahi, tōna 50 tangata i puta. Nā, i whakaako i ngā waiata hou, i ngā waiata tawhito, i ngā waiata koroua, ngā haka, ngā mōteatea, me ngā kōrero, ngā whakapapa i here nei i a rātou ki te kāinga. Nā reira i mīharo katoa mātou te kite i taua āhuatanga. Kāre mātou i mōhio i pērā rawa te nui o ngā tāngata ka tae mai, Ēni, pērā rawa te pārekareka a tā rātou noho. And koira ki au ko te manaakitanga o ngā whānau o konei. Ko au tētahi o ngā kaimahi ki Te Waho Rerekohu, he kaiako whakaako reo, me tētahi kaiako he kairīwhi anō hoki. Ana reira, E rua aku mahi nui i konei i te wā kāinga, ā, ko tētahi wāhanga he mahi minita, anā, ko tētahi wāhanga, ā, he mahi kaiako. And I suppose te wāhanga tuatoru, ā, he noho tonu hei rangatahi, i te mea ka whai whakaaro au ki aua momo mahi, ētahi mahi mō te pakeke, mō te tangata kua pakeke ngā whakaaro, kua whai wheako, ā, i roto i te ao hurihuri. Engari, ki a au nei, te whakaaro, e ta karau pīrangi, kia waiho, kia rūhā haere ahau, ana, kātahi ka hiahia ki ngā kupu a te Atua, ana, ki te whakaako anō hoki. E, koina tāku, ana, ka uru atu ki ēnei mahi, i a au e rangatahi tonu ana. Nōku e tamariki ana, i te pupuri au te ringa o tōku kuia i a au i Tuatahi, tae mai ki roto ki tēnei whare karakia. E te Atua aroha, e mōhio nei ki ngā mea katoa. O taku tūranga i roto i te hāhi, ā, he rīkona au i roto i te hāhi Mihinare o Aotearoa. I konei, i Tipene Tapu, ko au tētahi o ngā minita e toru. Ko te hāhi matua. I tēnei moka o Te Tairāwhiti ko te Hāhi Mihinare. Ā, tēnā anō hoki tātou te whānau. Ā, i muri tata mai i tā tātou karakia, we'll have some final prayers following communion. Um, after that, uh, we'll just have a group photo because we've never seen our, our whare karakia this warm um, in a while. Kāre pea he wā ka tarea e au te kī ki a koe, oh, i ū, i ū mai tēnei mahi ki runga ki a au. Ehara i te mea i te whanga au ki tētahi reo kia paoro mai te rangi kia mea ana kua riri koe mō ēnei momo mahi. I tipu mai au roto i te āhuatanga o te whare nui, te whare kai, me te whare karakia. E te whānau, tā tātou hīmene whakamutunga, Hymn 190, Tērā ngā manaakitanga. Tērā ngā manaakitanga. He, he pārekareka ki a au tēnei mahi, te mahi, te mahi karakia, ā, te whai whakaaro ki wētahi atu, ā, te aroha ki tētahi atu. Ā, te tangata nui nei te aroha roto i tana ngākau, he whiua ki te ao, he whiua ki ngā tangata katoa. And ko tāku noho, he hiahia ki te, ki te mahi i aua, i aua mahi. These are my first thing. It's not really even. Ko Jamie Ann toku ingoa. Um, I'm Rua's wife. Well, i, i mōhio ai i a Rua i te kura um, nā, nā ona mahi a kapaka. Still learning faces around here um, and getting used to being part of the whānau. Piki whānau, big whānau vibes up here. I remember when we first got together, um, they had a whole cow. Like, it shocked me. But they had a whole cow that they had chopped up. I was like, okay. And then, yeah, we were going back to town and um, his mum had this big chili bin. She was like, yeah, babe, this, this for your fun. I was like, what's in there? Open it up, follow meat. I was like, oh my God, they're not going to know what to do. Ko tae mai anō hoki ia, kua kite ia i te momo o tōku oranga, te momo o, o tōku ao, te ao o te hāhi, uh, o te kura, Ā, me te noho ki tēnei moka o Te Tai Rāwhiti. Ka tae mai ia, ka kite i tēnei ao, kua, kua hiahia anō hoki ia. Mōku ake, kōku ake hiahia, ā, he oho ia rā, kei te hī, kei te hā tonu. He mea nui ki au te, te oho ia rā, ā, me te waimarie, ana, kua makere mai he rā anō ki au i te mata o te whenua. Ko te reo te take.